Aziya bidecór mazé asó de ítara eéngorí kettalit forigiyó goi de, tuáñra nizor asóliyotoré foórai félaiyó, nizor zominolla bóli, nizor hókolla bóli hoddún báiyain cóhid ói zargói. Yar baade ar e Mog Bormar zalem ókkolor zulumor zoriya añárar maa bóinain ókkol ek tirác fanír muhtáj ói giyé goi, ek gorác bátor muhtáj ói giyé goi. Aziya ítarar hálot hondilla solér de yían tuáñra nozano, lekin aziya tuáñra ekká gorí dec sári oinno decór mazé ekká gorí sáhara loi faijjó bóli. Ekká gorí azadi faile Allaré foóraiyóre añára ayacit fori zaigói de hétolla Rohingya koum kiyamotor din bibinno ódde endilla óile azadi nofaibá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ekkán hotá bicí hoilé bicí zoruri bazi ól. Ocánti perecani zoriya añí aziyar vidiyo banair, házuri onora faile vidiyo rikuwes cér goríba. Ar cér goríbar sáte sáte onora añí fúnibolla bóliyoré hóbor yían banai de no, faile amól goríbolla bóliyoré e hotágan banai de bái, iín ól onorar dhoilla. Házuri mui nizottún ham horos asé zamila manúic. Yar baade yó nizor maa, nizor bóinaindór dorot loiyóre e vidiyo banai de añí házuri. Osol hotá óilde de kiyén hoddé hoilé, goto hailiya uggúa añí vidiyo banailam añárar uggúa Rohingya bóinor. Onora fúinno maiyafua íbar zamaiye 3 minit háñs háñs ekkán hotá hoiyé de, onora fúinno yían óite fare. Nófuno den hoilé Rohingya Reality TV Facebookot yáto YouTubeot onora fúni luwat faiba. Éçe boóut hotá hoiyé maiyafua íbar zamaiye. Éçe osol hotá ziyán asé yían onoráre añí arekbar ekká goríyoré fúnai, onorá buzí faribólla, yar baade añí hotá hoiyúm. Entólla uggúa gail ditam, na bóle añí gail dite dólla maiyafua íba añárattú giyé de añí monoré buzái ditam. Na entólla uggúa suar maittam, na bóle maiyafua íbaré uggúa maijjí de, suar maijjí de, yíanolla bóliyaré maiyafua íba añárattú giyé de. Yíanoré monoré buzái ditam. Endilla kúci acír thaimor mazé honó hoijja fozzat kissú nái góror mazé. Robibar din sáde añára dunúzone cúndor gorí beraitó geilam, berai terai góror mazé házinna aiyóre ratiya hotó kúci háci gorí binna bát tat háiyaré hamot giyói. Hamottú añí 12ta baze górot aiyí de obostár mazé. Tóile e TikTokor fuaindór loiyaré hotá hoódde híin añí kiyal nogorí. Tóile añí sáradin hamot zaiyóre góror mazé táguwa. Tóile ei seppá TikTokor maincór loi foriso óiyaré, endilla TikTokor maincé aiyaré ettór ham yián goijjé de, buzó. Toi TikTokot ze ze goijjíl híin, híin ódde manúic beggún loi konthák goijjí añí. Konthák goillé yó hoggúa, duwá tinnúa loi goijjí, hítara hoódde añáráre yó mani tui biyá goríbi né, toi añí biyá tá héen teén hoóil bóle ítara híyanor mazé lákkain nógoré. Tui biyá tá, tottí zamai asé, héen teén hoiyaré ítara híyanor mazé lákkain nógoré. Lákkain nogoríyaré baade sáde lastor mazé har fúañti giyé híyan nozaní. Te bái, enol yián ekkán lamba killik, onoráre añí barí goríyoré 1 minit hánik fúnaiyé, hás goríyoré gúñça zainte mone hoilé añí Rohingya Reality mazé tuillí. Te ehón añár hotá yián hoónor wojá óilde bazi ól, social media mazé hás gorí especially añí nize TikTok estemal nogorí, lekin bicí báiyainde bóinainde more personal becá bicí video wagaira dhoilla bodoilla diyé de asé. Eçé ziyán hotá fúnai de asé bolke ibár yián uddá more maincé diyé de endilla, kiyólla añí TikTok estemal nogorí de hísafe. Lekin añár loi ere personal hotá hoóde Malaysia ttu, oinno oinno zagattu bicí manúic ókkol asé WhatsApp ottu. Te háir ziyán, zikká zaibo zouk. Ehón osol hotá óilde kessú kessú video wagaira dahá za de ehón TikTok or mazé añárar Rohingya maa ókkol ar bóinain ókkol, especially hodún zerfuain TikTok or mazé Zoom meeting gorér, Zoom video gorér, morotfuaindór loi ere maa dhákotu boi táikke. Buijjó niya? Ar kessú beça wala beçiyain, buijjó né, beça, zeéne fare engori duk gorí ainné Malaysiar mazé 1 bosór óiye, 1.5 bosór óiye, 1 mac óiye, 2 mac óiye, bicí ador, hondilla ador morotfuaindóttu, buijjó niya? Toi baade ki nohó, maiyafuaindóre cúndor gorí ore mobile aní diyé, TikTok kúli diyé, Facebook kúli diyé, Messenger kúli diyé. Baade beça binna kusore górganore thala mari duargán zargói. Buijjó niya? Azina hamottú aiyér. Te lekin onorá zetará morotfuainde maiyafuaindóre thala mari zorgói de asé, thala mari zonottú are, zeén niki hono social media estemal goródde asé yá, íinottú zodi tuáñra nizor beçiyaindóre, nizor zerfuaindóre duré rakí faittá buli ore, onorár hálot aziya endilla noóito. Onorá fúni só, onorá ze killikkán fúnai de asé, añárar uggúa Rohingya bái, hás gorí ore añí ibáre hóraf hoidde e noó. Buijjó né, morotfuain ódde hoilé aksoriyot zedún morotfuainde nizor bouaindóre, zerfuaindóre endilla lagai di raikké de asé. Buijjó né, hoito sailé bekkúnor añárar óite fare zani yáto nozani ore hámaká yián golti ódde endilla mikká dahá zar. Buijjó né, añí honikkáre hóraf hoidde noó, galali gorídde noó. Buijjó né, kiyólla hoódde hoilé aziya só, e maiyafuaindóre TikTok kúli diyé de, TikTokor morotfuaindór loiyóre endilla sinno forisoy baade personal, personal maiyafua zibáye niki morotfuaye hotá hoiyé de asé, íbar bouwe hoódde hoódde, "Aññí abiyáta maiyafua, añáre biyá goríbi né?" Enne unne dhoilla bodhoilla. Buijjó niya? Especially e diyan e hálot maiyafuaindór iín dahá zadde sirif Malaysia tádde, ar Malaysiattú oinno decór mazé giyé goi de húdun maiyafuain asé, ar Malaysiar mazé ziín maiyafuain asé de asé, oinno decót giyé de asé, aññí fottek zonor hóraf hoiddé noó, bicí bála bála añárar maa ókkol, bóinain ókkol asé, Allah taráre hámica endilla bála mazé rakók, zetará endilla hórafi goródde dúkat foijjé de asé cótanor, Allah taráre hefazot gorók, hédayot dók, aññí dua gorír. Lekin endilla cótani hórafi iín dahá zadde Malaysiar mazé ze maiyafuain aiccé, ar Malaysiattú añára tuáñrar dhoilla ziyán ki ekkán hórati kat, buijjó niya, saiyó hórati kat, hoódde óile aññí tuáñrar gail didde noó, aññí nize hórati kat óla. Buijjó niya, hórati kat ekkán fai baade, e decór mazé añára endilla óir, endilla óir, ondilla óir hoói baade, oinno decór mazé zai baade yó tode, zibá niki furain hailla cótani accíl de asé, dahá za oinno oinno tuáñra zetará social media estemal goróde, especially TikTok estemal goróde manúic ókkol asó de asó, onorá dekíba oinno oinno decór mazé zai baade maiyafuaindór hálot hondilla ói giyé goi de, kessú beçiola, beçaola beçiyain, buijjó né? Beçaola beçiyain, yar baade ar kessú maiyó asé, báiyo asé, hóde ehón social media zomana, hóde hoi cale no goillé hoóñttu goríbo. En hoiyóre nizor maa bóinaindór izzotoré eñraiya kelar dhoilla goríyoré belai di raikké, zendilla niki kela uggúare eñrai di raikké. Buijjó niya, masi ibá aiyóre boi uri zargói, ubá ai uri bori zargói, ubá ai uri zargói. Buzí faijjó né hálot endilla? Ar kessú Malaysiar mazé hás gorí, buijjó né, zerfaiye Zoom video mazé lagi roiyé, Zoom meeting mazé lagi roiyé, morotfuaindór loi zendilla mendilla mone hoó endilla hotá hoór. Yar baade hotá mazé no bone den hoilé morotfuainde cótani gorí zodi ekkán lari diyé den hoilé bodda bodda hondilla hórafi hórafi galali ókkol gorér. Buijjó né? Ar kessú maiyafuainde ek mota direct beçiola beça, mani ki no hoó, beçaola beçiyainde nizor beça sári direct ek mota TikTok ottú dol óiyore oinno uggúa morotfuar loiyore dárgoi. Buijjó né? Zolozinta onoráre aññí sabut daháiya, yián hon aññí maggí de no, social media mazé onorá bicí maincé fúinno de táibo, deikkó de táibo. Buijjó né? Te aijja iín keéngorí ói farer? Añára nizor fuzi, nizor zerfuaindóre, nizor beçiyaindóre mobile di, mobile di baade endilla gorí. Ar ekkán hotá zanon saá de ki, social media hóraf no, buijjó niya? Social media estemal goróiya hóraf de. Buijjó né? Social media zetará estemal gorédde asé, íinor bútore dui dhoilla, kessú maincé social media re bála illa bóliyore estemal goré, ar kessúye bura illa bóliyore estemal goré. Mesalor toror uore tuáñra mesal YouTube só uggúa mesal. YouTube or mazé házar dhoilla Allah Rosulor hotá asé, dua durutor video asé. Buijjó né? Endilla íin fúne de manúic ókkol asé. Yáto hóbora hóbori nizor hálotor uore, nizor decór, nizor zominor, duniyar hálot hóbora hóbori fúne de yó asé. Buijjó né? Íin bála illa. Íin baade endilla bout házaro dini elóm ókkol, dua durut ókkol, waz nosiyot ókkol, nizore nize mani ki no hoó, Allar torof mutawajjo goríbolla bóliyore, buijjó né? Maincé fúne de asé. Yar baade ar kessú hóraf video ókkol ó maincé tulóde asé. Endilla zeduggún niki social mediar platform ókkol asé de asé, hár ek zaga be zaga mazé ki ókkol asé de asé, bála yó asé, bura yó asé. Te ei hísafe tuáñr uore darmodar. Buijjó né? Tuñí bála fúnodde hoilé, tuñí bála mani faidalla bóliyore, bála illa bóliyore tuñí social media re estemal gorór, ar kessúye bura illa bóliyore estemal gorér. Buijjó né? Endilla TikTok or mazé yó tode oinno oinno zagar mazé yó ze honó zagat eriya, hás goríyore añárar Rohingya koumor maiyafuaindór, morotfuaindór burai dahá za de sirif aksoriyot becbák TikTok or mazé. Buijjó né? Aññí TikTok estemal goródde bekkúnore hóraf hoiddé no, bála bála bicí báiyain ókkole hotábattára hoóde, buijjó né? Manúic ókkole mani ki no hoó, hók ar de batel forók gorí fare de, endilla video ere tulé de bicí dahá za, alhamdulillah, cúkuriya. Lekin zetará niki social media re golot estemal goródde asé, íinor zoriya aijja hondilla ór duniyar oinno oinno decór maincé yó social media re estemal goré, yáto TikTok ore estemal goré, buijjó né? Lekin añára Rohingya koume ziín gorídde asé, oinno koume íin no goré, gorédde no hoilé yó cótkora 5%. Buijjó né? Especially ziín niki musolman ókkol asé de asé oinno oinno decór, ítara añára tuáñra ziín niki gorídde asé, íin bicí hom. Zetará Yahud Nasara, Buddhist wagera iye gorédde no hoddé hoilé íba alok. Buijjó né? Ítara goillé no goillé dhoilla. Te aijja añára musolman ói baade Rohingya ókkol ekzonor video arekzone sur goríyore Facebook, TikTok ot tulór. Honó haya, corom sóra, ejazot sóra. Buijjó niya, ezzon loiyóre ezzone galali gorór, hondila hóraf hóraf galali, ar kessú ekkú no moredde, TikTok mazé galali personal zai baade marer goi de dahá zar ezzonore ezzone. Iín ó aitta uitta no. Buijjó né, onora social media zoriya dekór, endilla muiyó dekómor. Buijjó né, ar kessú morotfuain di maiyafuain bírar, ezzonor bírar ar zone. Ar kessú maiyafuain di abar morotfuain bírar, onora cúruttu hotá fúno, ei de yíanor mazé onora fúnor, beçi ola beçain de, aññí abiyát endilla ondilla hoiyóre beçain bírar hoódde onora fúnor. Buijjó né, endilla. Toi yar baade ite ibare galali gorér, iba uitare galali gorér, bidiyór matá ekkán hontú sur gorí loiyóre tulí dóre de dahá za. Baade gorér galali, ó ya Allah. Buijjó né? Sirif Malaysiar mazé. Toi yar baade ar kessú cótani goré de endilla mikká hodún fuain asé, añáre eçe WhatsApp ottu bidiyo uggúa diyé de hondilla hoddíl uggúa maiyafua. Sul tul eri diya, fantan háiyore, dat tat lal mikká hás goríyore. Toi íbare hone laijjé, hone hóbiyore laijjé de ítare hone étalla bóli íbayó galali gorédde dahá zar. Buijjó niya? Toi endilla ar eitare íba morotfuain de maiyafuain de larer, morotfuain de maiyafuain de larer. Buijjó niya? Ar galali gorédde hondilla. Baade hon Malaysiar fuain ítare target gorédde dahá zar abbar. Buijjó niya? Hóde tui hoçé hoddúror thíkana diyé na, baade ki no hoó, toré hóde áte thénge no, ki ekkán loi baijjaibó hoór, añáttu galottú nam loitó de corom lager. Buijjó niya? Buzí faror endilla óile. Buijjó niya? Áte thénge gas gusóla loi maribó de no. Endilla en ekkán sis loi maribó hoór, aññí ki hoitám, añáttu nam loitó de corom lager ehón. Buijjó né? Endilla hálot. Aijja añára tuáñra Arkan sáriyoré oinno decór mazé aiccí de yíanolla, aái faijjí de yíanolla bóli nizor asoliyot, nizor hákikotoré foórai félaiyí, buijjó niya? Lekin onorá ekká goríyoré añárar Arkanor mazé ehón hálot hondilla solédde yían honikka saiyó né, buijjó né? Yar baade ar kessú maa bóinaindor hálot hondilla de onorá dekór. Buijjó niya? Mondu Busidongot fura Arkanor mazé. Yar baade ar kessú báiyain nizor koumor azadilla bóliyoré cóhid ói zargói de hoddún dekór. Buijjó niya? Añára tuáñrar hondilla hálot, tarár hálot hondilla. Nizor asoliyot foórai félaiyí de añára Ruáingga koume. Aijja bazi ól e hotákan hoitó mone hoódde onoráre yá. Kiyán hoódde hoilé añárar Arkanor mazé hoddún maa ókkol, hoddún báiyain ókkol, hoddún bóinain ókkol, ar especially guri guri masum bacca ókkol. Zetará niki sirif ek tirac fanilla bóliyoré, ek gorac bátolla bóliyoré hondilla mohótaj ói giyói. Buijjó né ba? Aijja añára tuáñra oinno decór mazé zai baade ekká gorí cánti faiyírar, azadi faiyírar, nizor asoliyotor foórai félaiyí. Buijjó né? Aijja duniyar hórabi saitó saádde no hoilé bekkúne añára Ruáingga koumottú añára zodi nizor hálotoré no bodoli de hoilé bazi ól, duniyar mazé honódin añáráre honikka bodoli no dibó. Buijjó né? Añára tuáñrar dhílla mozlum hoçé faiba tuáñra? Añára tuáñrare mozlum hoó za? Tuáñra Filistinor ikká soó sai, Filistinor maincór uzu soó sai. Fura ek bosóror matár mazé ekkán hórafi faiba né? Aijja añára Ruáingga koumottú zeddún hórafi dahá za, dece bidece zai, ikká ikká zaiyóre, buijjó né? Elómdaroré elómdaroré dei no farer, mastororé mastor dei no farer. Aijja eéngorí zulum ódde Ruáingga koumor uore bazi ól. Aijja foijjonto añára Ruáingga koumor bútore moloi namor mizi ókkol, especially Saudi Arobottú, oinno oinno decór mazé yó asé. Añára Ruáingga koumottú bóle aijja foijjonto jihad foros no. Buijjó né? Ze moloi ókkol sóiyi hókkani robbani alem ulama asé de asé, ítara Allaye ziyán hoiyé, Allar nobi ziyán gorí giyé de asé, rasta yíanor mazé lami giyé goi. Zetará niki fet biyari ókkol asé de asé, buijjó né? Hóde foros no aijjó, foros no óile hon wajá zoriya no de, dahái do. Yíano daháibolla toiyar nái. Buijjó né? Toi Ruáingga koumoré gumrá gorí félaiyé sáf. Ar kessú maincé elómdaror namor mazé bóle sirif koumoré bisaidde asé de. Koumor organization dhoilla boreilla party ókkol kúliyoré boi roiyé. Buijjó né? Aijja eéngorí zulum ódde, mozlum Ruáingga koumor uore Arkanor mazé bazi ól. Buijjó né? Kessú, mani ki no hoó, nizor ledaror namor mazé midiya mori giyé goi, dinor hóbor dine update dedde. Buijjó né? Ar kessú uoror levelor manúic zin niki asé de asé, nizam hono giyar mazé nizam mari boi roiyé de asé. Hóde marok, morok, marok, morok, marok, morok. Buijjó né? Direct endilla hálot. Buijjó né? Aijja thaim inor mazé añára Ruáingga koumor murubbi ókkolottú hon hom keén keén gorá foittó. Buijjó né? Lekin aijja nize moza mozar hái hái, mozar mozar gúm zai furi roiyí, nizor fuaindor future sai sai. Aijja e mozlum Ruáingga koum ókkolor hálot hondilla ódde bazi ól Arkanor mazé. Boddac nuwai fani loi giyé goi. Buijjó né? Fottí din, fottí din añárar hoddún maa boinain ókkol Gura gura masum bacca ókkol mori zargói de bazi ól, bordac no fari loi giyé goi. Buijjó niya? Aijjó foijjonto añára Rohingya koume zetará oinno oinno decór mazé settle óiye de asé, ítara mozat furi giyói. Buijjó niya? Ar zetará niki sóiyi ham goríba foredde asé, ham inor mazé añí honó partire support goittó hoidde no, honó partire kessú goittó hoidde no. Rohingya koumottú thaim inor mazé báfon ki accíl? Aijja añáráre gór duarottú bair goríyore, farattú bair gorí, decóttu bair goríyore, bíkari banai félaiye rasta rastar mazé, zendilla niki foñtó gañçe januar morile honó bisar sóra ói zagói, honó maincé demakot no aiyé. Aijja Rohingya koumottú moot dekíte dekíte, mora lac dekíte dekíte, WhatsApp group or mazé uggúa mora dekí de hoddé hoilé Rohingya koumottú dua dua aiyé de dahá no za. Buijjó né, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dua fori de, inor dua no aiyé de dahá za. Oinno honókkan decór mazé, fura decór mazé zodi uggúa maincór uore endilla óiye de hoddé hoilé fura dec toltolaibó. Buzí faijjó né? Aijja ehén ekkán din asé na, añára Rohingya koumor uore buddí zalem ókkole, especially Moge, buijjó né, ehén gorí zulum gorédde. Añára Rohingya koumottú hoçé iín asé. Aijja bazi ól, ó mattú fusár goró, ó bafottú fusár goró. Tarár fuzí aindóre aijja ehén gorí zulum gorí mari félaidde zalem ókkole. Buijjó niya? Taráttu fusár goró onora, aijja añára tuáñrar maa boinain zulum no hádde, ítara mozat fori giyé goi, honó ocubida nai. Buijjó niya? Bordac no fari loi giyé goi, social media saá de hoddé hoilé mozat fori giyé goi de zar zar boitta tete. Honó fikir, honó soc, honó kessú nai. Allaye de dók añárar Rohingya koumore bazi ól. Yián be dua gorí faijjum de hás gorí. Zetará niki social media estemal gorá dódde asó nizor maa boinaindóre, sót taitó uciyar ói zogói. Añára hoidé ki, hóde bou añár gua beci gom, zer fua añár gua beci gom. Zedin sóiyi sóiyi goríbo, edin buzí faribá de tarif. Maincé hóde fúinno né? Tarifor salon age ala hóde fúinno né? Buzí fai ehón din. Buijjó niya? Háir.